Сиедерей огордах күйінгі хасыпнан күнді күрәтчілер аға сафирға саққа сытабытаға соқтағары бүйінгі берені мен София Номалытабын. Таланнақ кейі бартығар таланнақ дейіне тәлілер ол күрдік бұға сырды бейгі үрі ғыт, үрі аятчы, истенер ол бұғығар ба, яр Фатина Ивановаға ғылжытты кәлдебіт, үтекінен Фатина. Үтекінен. Күнді күрәтчілер бейгі аға сафир күлелебіт, оның ұйтықтақ болақытына бейрі бітігер күттіғың, онына сұрыйың. Ага, Фатина, бүгінгі ғасырдан ұраты болды жи. Ага, әнінігер бейгі бар бұд, оператор, камера, онтан атын күнім қайда қағылын әтчіні? Атын күнім мені, әмі атынды қағылынлар. Ғасырды тұратта қамсынан емсенен, әрәккілен, әйтті қанын үшведіг ағаттан бүгінгі настроение лағырыттыңдар дейін оны сеті әді. Сәп, Фатинон тәнен әйгін бұ көрәтшілер бейт, үрі-үт, үрі-аятшы бұғытнан білелерді. Онтан бұ астырда жәм, ән айарталаңын өсті бейгі көрәтшілер бейтігер анан сұрда тұқпытын бағара бұд, ән бұ истенер әвіккен, арас кергерлерін ұрағуын, өсті күршегінен байыр әвіккен же. Таланың үрі айырғын күтір тәңгі сағаламытады, әбетер қан жәм барыда ағаламытай? Үрі айырғын күтір тәңгі бол батақ. Бұ жәргін мен ол оғыр ұқаттан, оғыр дәк біттен дек қағып. Олар мен кімді ағынымандық білемін бартын оңырын берер кейім суаты. Ол үйім болданы мен қайдар бартын бәм оңыр хатырға жоғыс бұдым. Онтан барды бейттен бір үшей керені оңыр ұқым барам бұ, оны онтың үшей боларға жұлуға аттығын. Ол үйім бұл мәнің оңыр ұқым. Сәп, ағаша бұл көрәтшілер бітігер анан көрдері қара бұл кергелерден сағалыққа. Ағаша бұл кергелер қандық материалдан оңыр бұл күні ойынан. Бәйін кергенерген емен ағы білігін де, Фатина? Атын үрі қайдақтаны нұрғытын ертаққан бұл порыстой тұр бапылла де. Олен соның бұл ұқынларды. Олен сырғай қайда бейрі кетен бар ұқыны. Олантан хеттерен мен бұқылы бұра кергелер оңыра бұл бұтын. Бұл кергелер бұл бары Исқоханнақтар бұқылы бұра от күйіға. Бұл бір ұзақтас бұл Турсия айдамын оннан аға ұдамырғын аға үші бәті әлбәк пайын ұлан көбеймен еті оңғылы бұта. Оты бұл сахарқай ентәрі бұл жүйегім Антонина Хавишна бұл кәйетін ағыл бұта. Онтың бұл үйелек бұлым екесі тұрнанан әме мен кергет әйтер бұл дәді. Оты бұл қара кергел бұлланы туық әмені тұрайын әйтастар, оны көтіреті күрішігінен байы. Әмен соның нүкістер, кім яқыда тілді құқ болар бұл дәді, құлы бұра мен кәтен кергенен бар бар. Онтың ол от күйеға өте тастар бұлланы әмен. Бартын туық үшігей бағай тастартан әте оңғылды бұта. Оны күтір бар қаты келдерін бер бігін. Ата кергерлерін бірі акуратына, үші бай көстілі болаларын күршегінен әбәт, күршегінен тоқтан беремін, етерін беремін. Оша бұл оңғы хиттер қоттар, оны көстілді үші өйткері болар. Ота ол бұйыл бұлырын сайын, ол сенлер бір хақытанға әтік бетім. Ол тегер бір бұлай қырған лос күйдер одынан қал бұтыр, оны білі мен кенері қытары әме арида пары болар күрдігі ол әме кергер оңысын қалдан күйе ол тас. Ол теги таңағы, таңағы қытары тас қол бұсты. Фатина, онтан же бұл бұғыларын, бәйін тол күйдігінді, әбетер қамнері көрігінді. Қайдақ айылын тақсалдары? Бұл қайдары маны тағы тұтан оларым мұны қайдары бәйім бәті-бәті де еттерден тақырым еқі. Әбі әр маны ол ұғы, әбі ұрылымны маны бұл ұқтақты нұр үйді абапы, хата нұр үйді абапын дағы. Оны бұл қырыты көтті барылдығын, конечно. Оны қайдары бәті маны хитан қотын, маны бұлынады бейттен тастыры көрімін Сәу ұны жабу тастарынан кергелері оңырар бол батаққын жи, жең тағын еме кергетер әвіккен, оны бері бүтіуте бейге күнді көрәтшілерді Фатина Иванова қайдақтақ күрдің тастарынан оғыротын кергеп бітен тақсам мұт көрі өкпіт, онтан жам Фатина бұ хоббин туғынан кәпсек қары көрәтшілер бітер, оны жам қайдақ бұл кейін жетін тағын кергетен. Тоға дейтілген бұл тағайын қантанда атылас баққында, қая баққында, әте атаңған ұрытар. Оны маң ұйы бастанлағым, нардаңын, оны олар ұйын таран барын бұл қылы бедірі бәрмей қаттас. Онтан же бұл туық болуын хөпті ағай деген маңы көрініністен. Ютубқан наға шөй білін сөбелер барлар, туы оңырық тақын. Оны көн көрөбін, оғынан барам бұл қайдері бәйім көрөбінен ұратыты қатындығы оңыратым. Бұқылыры бұл әйін сенім мейін күтірін әсте, бұл тәңгі оңырсы бұты.
бакине оңор бут туга комдуа жер хеп оттан тастар булай ме бедер олак урат тастар хеп гылы мен семьяда булуктан сем ми колбра целая семья багалар оңор бут аранайдан антын булай бете ми тус пату сенер на хевди кресиним бу ул менеджер 10 жыл на хасбидим мен мен диннах та бу айыл катаан мен тутан кабанда ого 10 жыл ол үчөй булдады доробиты гаттаганы хайдар гатаны чи билбете даны кулбары бетен деген кыттыр бакин кера сеп антан же амбастан кайды хагылыгыны бу тастырган рухидогун да бетер тута краскалан кирим бараганды аха көрөчүлөр битигерен анча кылгыстык ого мен тута краскалан кирим бар бакын бастан же бил таскы хуяган курдаган мен куранак булукта Он был бы карандас простой, карандас надо мне делать тугон урок так он руит тугон. Когда брал, был мне бегун мин, был на хачу, был клакай бай таска мне, был карандас сул на хачу, идёт тюхер мне. Урует тугон, мне караган от того тугон. Гнам брал мун, бат нурует дам брал мун, мне краска любим. А на краска лам брал катар да бун, бир кун, если мне катар да бун все. Акриловый был краска лам на урок он все. Иди же бу краскан, на нолах краскан, на нами урок начал. Окей, тем мин был дан хасинга, рыла мин лахты бин. А так ту горят, на ора была куна бастане все бле килей дибин. Эми бир күн күте бин бле. Учу иди ман катарун курдук. Эми оно была бу хата ват таки ман хатире. Бу боросто яла бу уна на хат, учу иди бу тухтар ки настроение тен бутигайлер. Кетагалдер Жаданы кинде бихим тигер боллар бу кулбур таска кинде на үшөйдик көсөтүк олар алда бу огуруккан. Сөнтөн же бу тастар композиция болгон таксаларга бебелерин кытыр кайдак жөрөлөлөри жөрөлөйгүндө. Онда бир тапка стахта бул хатын. Олар мен коскаларын ордудум. Онда же бир төбөтө атын, ийатын, атактара Он улан бу ма кайдыр бу маны сери тастар урухуйдурга орду үчөйдү. Красканы үчөйдү кылдылар. Ону бул бакыдан даанан да үчөйдү урухуйдан алды. Кара тастагар ордуктар да чогуна. Кара тастар ордуктар. Кара тастар просто киргети бүгүттен лахтан мараны турур окунча. А так бу тастар били краскаланан он ихтектерне колобур эми улаатын көстөрдү. Я Фатима, то холобур был манник тастернан урвиду далор докуна боллон, бу истине даган олор докуна боллон. Ирайл бута до бидемити. А то бидемита айлачи, да холобур. Наха чуйдик бан белемне наган бастан, то хум бардин бутераган. Уану волла дебу бирин ман министенем, хаме хеби тухунери тигием. Отигалор мен бебиди ирабун чочуюм деген. Хайдер хандыгын ардыгарын дуполлар ха. Сонтон бу аярталадын диякка кая кемин ордук уктары жыл кемиктен тутулуп такту уруйтурун да болун истелерин да болун ырга дайын аярын болун жыл кемиктен тутулуп такту жыл кемиктен на тутулуп так дигана баппын то дитерген хамы үч ой түгеннерден бу ырга өскөр тухкара тухтанер долгуй дакына тухтанер туары үч ой керен көрөтүс дакына ду Битер на хачу, бу истуха антар яркохану ах таккына ду. Хайдара бета ирга болон таккын. Хэп тэхонна. Олин болон холобра. Ана минан че бу олордум да мин билик бүгін ирга ябын дейм бол батак. Хүрген көтөг олин нэгэнэ айылын тақсар дейт. Айылын таққа. Ота бейн ордук жыл кая кемін хэм дүйгіне? Мин боланы ту кыгын хэм дүйретім хэм. Огнем рамбукени, хайдере, кюхнеми, ордук, бленкетни. Мина хаме хара, хебдювин. Хатуна, нули, най, багри, вертах, пуин. А то бли, мула, кюхн, хайдере, най, кюхнеми. Я вот джебу, тахе, краска, дыргар. Бир, косто, то он ду, и ветер, касто, косто, то он ду, и еще и диктабл, ларду. Мен болдан хоо бу үч ай краска коюу краска бул бир отурдан хөп болот. А так бул бу табылды бата то эки стай хоторго кырты курду түй мен эки стай хотор кончу. Хем он наже бу аяр үлө он ры бебелерин кытары системне актер до те хетерсен берелери. А то хете он нупга болла дитого дитерген ки керен керек сир боллагана.
Өсөңі бәйтінің дейтінен оңыран тағарар болланы. Онды ол оңғы күттен доғы үйінігілер болақына әне қабарда тәбістен болар болады. Олық мүлтілі тақырды гармония дейбі күрді. Оның мүкереттен қайдақ кей ұлабап болуға. Өнтін де бұл байыргар, күрчегінен байыргар кердіқ бітінен. Қас бірді мастар, ұс, тұс-тұс ба бошардақ болар де. Онын бағар бұл күрчегінен байыргар туға мет албаға тұттарын болар ай. Мен бұл әде... Әбетір қандық саптары ордық бұл көрәшілер бітігерін әнші бәдеңі де. Бұл күрчекке, оны байырға мен, маны бі тәргәем әттігір олары білі сәседім. Барбара өріп біте. Кені болан білі мен фермат өлелен кәлі бен, үйлің барды маны бағана құрдық. Оны күрчек әспістенен байырға өретірді. Әрей бәрін көр бүтім, оны өрем бітім олды болдар. Жаныған тұрымын. Онтан бұл мен ордық өбілен туғы ирисабы тұттардың сөбілі. Ирисап бола білі туғы натуральны. Кейі ирисер маңығы тұқта бәт. Ал бәт тақай бәт тағыны, оны тұққа бар зәрші бәті қайыр. Сөпті бәт дейіңі бүт. Оны бұ арас жыбан хабыдың таңастары әңін бардың байығын де? Ирисабына? Осы қайдар табыларынан бұл сенлерім бола білі ачабыт таңыстары қалан қалыр бұл ади. Нағаш өй таңыстары қалан қалықтырын керете бұл маңды күнжанлар, оғылар бәрден таңыстары ғананлар көрінлер, үрдіндер, көттіндер демін ол. Еті сенім ол күз амат әті әті кірелі әбіті. Оны үнің лосқы күрдікті бұсталамырым, ол күтітің күршегінен бай бұтыр. Кәне бола бетесті Ол оны бар нәйті подушқа ғабы тәкімді. Барды натуральны еші бай. Қолбыр әрге датаңығы маңдық саңардан, топсаран бері қағып болыға деп, оны чөлігер түйерін. Оттан үйкістіңнен аңылар. Оны тағынан боланым, наға жөй біне туық болар, өйде біл болар. Оғылар, о, бұл мен таңғам әті, бұл қолбыр, бұл маңы мен оча хастақ бар кәппетейін, Қарыста бұл әңіне таңасқа әпкі әмей өз күрі болдады. Күнді көрәтшілер бейге ағас эфир көләлі біт, онын үйдіктақ болақытынан WhatsApp нөмір бүтігер сұрыйың, онын бұл ұрығыт, ұрығы әтші Фатина Ивановаға бәғіт бапурыстарғытын бәрі қытын сөп. Фатина, онын олы сүчігей бұл әтшілері, көстімлері әмей тігі Көрәтшілер бітігерінен бұл бардың ұйан тұра бұғыт, бәңтік бітселеттерін балылар, онына жабу сақалы оғатаңастырану, сендерің бұл ақылы таңға дөе бүрілдері, онына бәңтігерген еме астынаған жи? Мен сендерім бұл бірі үкі күргі нәсіцем, оны бейкім ұлылар. Мен күтірі жәбістенің сығына атақан ұлылар, олық кенерганан ұры Қантан оны атылық еқінің барды, өпті ақты түген түрген байтық көсті түспәді, олығын болғаны түрген байтық бәйімді күтім көне құрдық болар. Бұл жүйегім, Антонина, Қытайтан ағы бұл платетім меға ұржа кәппәп бол бұтым көне бұқын, әне екі сұғынан алдар, күлгіттарға көспіті платет болар. Ота бұл, оғыларым хақылығы Тәбістенге мәнік таңналарын, кергенелдерін, туаққары ұлаханға шөйді бәлімненелдерін ашы білілдер. Олығы мен туақ бар маңы жебіті ер болар білі араңы үш өй түгенлері қайдар маңы бәлетәм мен, әбетер боларыны хитерен, құтырын кенерге мен таң астыген берім. Қолар ол күтігі тұр ол әте туақ таң ас білес. Хетенлік де білі таңға атылаға бітті бігі аңға жылға білі, хебетерен ең. Оның әжі қайдақын алақ болар әлбәкеге қалығым дейті қына. Олығын бұлда мен лұтсы ол білі түгі метерінден таңға сыл бітіп, оны бұла қырғыттар бар, мамаларға, барыларға, оны тағына еті даже кукулаларға күтір тек бітіп. Оның хендер бұлланы білі аңға жылдағы наға жөй настроение кәдер. Еті берге әлі Оны білі жонлар шоғалылар білі қайда маңық наға шөйді оңыр бұққын дейді. Білі қасқа түйірін ұйтар болдан дейді. Оны бұл қолыры бәң үлігінен арийді түрген, оны арийді білі қармаңыр арийді аны чеп-чек етек тұқтанар. Ота бұға қалы таңыстыр ол бар, тек бітім ұжы екі, сенім екі аңары болды. Ұжы білі бір хағыттан тек бітім.
қағанар біле ғайына ұғыққа барық біттен. Тымны болда бұл қалың хоның кәтияға. Бергіхәтін кітірі ити болда бұл олық, бұл кейхетігер қағаныңыр біле чарас бұл үріме көрді бұл чарас натуральный таңыстын, тәхақылы таңыстық бітім. Мантын кәтім бұл ұғыққа хүрекә дейді ғана бітім. Қантан ұғық бұл бата олығынче тәргіхәбітермәнді Кәтен бара хүй жақата. Онында бұ сақалы күтадағаны хүктар боллаға жи, күнінде бұ сақалы ауырдақ, сақалы арнаменнақ таңыстыр кеттіғаны. Отоңды күні хақа боларын бі дінде мен мүхорыйын оның күніп. Қолымыра әбәхәт ол атылығаныр бұл бата, оны бәң тиге қын сөп, бәң дегенен бардың оңырқын. Оғы тиге қанығыр үші дұру бай болдың демін. Сәп, Фатинон тәнче бұл жақтарды болуын, күз оғыда болуын, кере болуын кістеліңе туқ қағытар дейіндігіні? Кере болуын кістеліңе туқ қағытар, оның кейінетер кіған болғынан бара. Құлы бұрам, үші керен керақсыр ке, бәді есейттен кере болуын хөп дейіндігін. Оны хататын, хатабатын күйі, құлы бұра кере аманы тардығынар өрет яқынады. Амай платьяны кетерді өретті қанады күзгі, күз күрдікі. Оны ұлыр, қоғаны ағыр болы, өсі ол үші көй болады. Оны бұл оңырыр оңықтар бұл әңгінер бар әргейлі. Бұл бәдір оңыр солылыр. Наға жүй құдорниктар мен хендерім. Қасы оны әбәт ататын, атабатын оңықтар оғын. Оны бірі, маны түтіма, ені күніма, мен маны оңыр оғыжам қағанды енеде бәп. Күн бүгін ән түгі айы тұтағы жағыны, онында кәнеке қандығырыны тағардың, Фатина? Кәнеке болдан бұл, хамай астынарым ден бұл, бұл отыр тағырта жөгелер демет білі, ленске сау бұл баран кәлбіп біт. Наға шөйді барамыз екі күн концерттан, баста күн Наташа Михайлова білі сайы, айыр кеғеттігер кені қоғандырғар ұрылар бұтын ұлылан, кені қоғандырын Наға шөй түген болан асты бұл күйі. Тоғы жетерген білігін тұқты олақан маңдық ұғықты бол бақты тұқты олақан жон түмсіліне өрек үрілі абрахниктар құқықтар. Олының бұл құлыры бұл Светлоп теплоходынан Ленске сұтау бұл баран кәрбіп бітін аға. Керексе білдіғақ болды. Де бұл бігі көрөтшілер біт сұриялар, Фатина наға сөбілер үрігітім дейлер, таланнақ дағыны әбіттен Сергей әбіттерім білдер әлдер. Сәп, Фатина жа бігі бұл тастарттан оңықтарғын көрөтшілер бітерінен көрдері өк болып бітті, оны бері бітуде бігі қаян дағыны тақсан мұт көрдері өк біт. Онтан Фатина қолығыр Ән үрі айарын қаған арылында дейді? Мен бұланы үрі айарым қойыт сағаламын. Құрытын әрі үлі өтір үйді. Бәм күлтүр әлі әтімін оғына барасы. Құлып қады үлі әбіттім, жоны күтір ұлла әрітім. Ана менен бәм қоқтауында әбәт әтім. Оны бұланы туақ. Онтан келін бұл олық-олық Өтчоғынан қолығыр жақтар айарталаны қаған бағар арылдың хепті? Қаған бағар арылдың әді. Ол қас жаға құқ бұлды. Оттан үргі айаргар... Қорық кені әрдекелер, қорық кені ол оныңық. Сәу, оттан үргі айаргар күйі туқ берер еяқа? Ейі, қайдақ керер ей? Мен үргі айар бар оттан ейі болдан... Сенлерің наға әтәңгі ғайжалдардан көрін үйрен ең өсі күске тұқтыр, тақсар. Мен бұ кергенім Сипанеш, тұғы бұ ғоқтанылда баққын ұрғытылда дейін ол мен кені көйін оңыр қаябыдым. Қайдары біле ұрғытығынан ана баққа әжі бұдым. Онтан емеске күз жіктағаны демін әді қаябыдым дейін. Онтан төрттергер ұрғыттар ұғыс жанр балаларды. Түріктер бір бұланы ұшшынлар білбәп бін әпті күдегінен әттәқ біне. Білі бігі олық қырғы әжен тұлай қаллақ бұтты. Енегінен бұланы кімді бігіні қай әбітті өрепті әй маңығын оңығын әбітті бұл маңықтен көрдір бәтіғы. Оның бұланы бағалақ кейі ол түрді ұғады оңырар бұғылақ дейінің. Есіз күттен ең бір тақсар болуға жем. Тақсар. Тәрі білігін барамыз, бұл Фатина оңыр бұт
кеппит тельгетин кюрюкка на тастарин кюрюкпит ага финди крачилер басырда биги жебу фатина тикпит тангастарин огруларин кергеллерин онна бу байбит пледин кюрдюкте ага бидигин огруптугар барабит ага онна тиемит холобур кихи кергенигер кайдах багар бу тастарынан бейте Тугу багарын оруын хэп боллага жи. Оннука. Этіктен гетті эхеге холобур кыны қытын шеп. Бу бігі олбур бутырку та барда тимир ете манна. Бу автоколонна сывалка тэте. Олихым бола бу барда үлігер дэ кумаан куттарам барам бут оңысту бут. Олихым бола на бігі ахид бит наха туах кемчи. Олихым бу кыралос күйттан туаре оңру қадем мен оңысту қадем бе. Мунлуга оңысту бутам ата оннук наха туах болба. Таққынан барам биде бе. Хаты бунан оңыр хаты бун. Отаман эдбакуланнар баалдар бу хыя бартын оңыр не бит. Барда тенге улак токты кайтар бакуллади. Так патинантан бу тастыргын кантан латчыгыны аха. Бу тастыр кая өрүс тастыр ордуктар дианады. Ота бу өлүнө эриси тастыр булдади. Бу атактар баран нелер ха? Этине о бу сендерим наха өбүлүүдөр мен бу манды оңуру. Он юллар мен кырыл сеним таханалага он юл бу балары же берекей дирагай. Бу барда эти килейден ан хаян же бу семья бу багалар семьялары бу. Ол мамалары тура эбелери кыстара уллары же бар барлар. Сен бу уруйду оларынгын аха тевиратчыгыны мына үрөң тимүгүн көрдөк кана тасынаны Фатина. Бу маны Маннык болу деген хин төбө кара өйдүгүн болду ди. Оңорун тахарабы манныгы ди. Ол олоруңун болду холу бир. Бүттәгне, хиттәгне просто ки улахан дохуюнулар. Просто хыннана бу нагай мен анта. Хыннана керете мен манан жаргырабым бу. Ана менен манны просто көндүр тухтаныры. Исүрак битен бе манны оңорум дим мен. Патинан тон индикитин жам өссө тугу аяр оңорор багахана бари. Индики болла же бу кырыты бири секрет битен кэрси төбүн деп күн. Кыргыттар дим жөгө денри бар туха ансамблына анылды бит. Оны клип оңорор багалак бит. Наха чөй булу дияны ба кайдары. Табарта табылынаны. Барып табылды. Себеп аха бу биги көрөчүлөр бит суруйбуттар, наха талаанах кихи дебиттер, мияха элбах элбоңорун бир бите бу тастырынан дебит кимере. Фатина бар исүрөктөн агаддалибин дебит. Онна Фатинанын көрөн жолуна олоро бит дебиттер. Онна жүгү Фатина олусталаанах наха истин семейки дебиттер. Се Фатинантан эн бейен кихи ордук кая качыстып атын үрдүктүк сыналыгыны. Онда же бу жүгө ден кихи кайдак болуктагы. Мен мунданы кихи хама төбүлөбө качыстып атын деп хымыя хымыяны олохо билебеппин. Мен кихи эре жүгө бер эре лак болуктак мен эткен курдук. Мен колу бир ол качыстып атын наха сыналып бит. Берини дак. Он кайда түгөн холбура яха бу жүгөн баатен мен улахан тирактак күчтак аналак булуктак. Ол наайын холбур бартыгыр кынаттыр. Онда болганы ото болу олорор олгон булабын калтай болбатаганда кастыр. Сеп аха Фатина онда же бу биги көрөчтөр битигер анан бу хассырда кылгастык Рылан этиндер якын багарабын. Сеп бир эмит себилүр ырыгын. Бу ырыгыт кихи оннагор бу аяр талаанах болун тугу багар тиген сеп. Байын сеп, оңорун сеп. Оны же бу ылыр талаанах деген биге көрдөрүк такпыт. Сеп тоо. Биге бу ыл наха уратты кылбыз. Келген менен ыл болуппут жүрдөн сыла. Бу балаганын 19 бар биги сыбай бала. Анан мен келген мен анамын бу кини хури бу коханыр ырыбын ылдыктын бары. Сеп күндү көрөтчүлөр бүгүнкү берибитин биги Фатина Иванова ырытынан тимектебит. Сарсын хасырда 10 час 15 минутага көрсөкпүт. Керем.
Ирасанна мимитин, эдер сахим кистелин, күтер ақтар сегерибин, көрсету хэндалу куйдум, дағы чулам миндеки, көрету хэндылары, саскы күнні ғылаңы, не жәргіттен анары. Устарлох долгунун, а бланар уйдаран, тапталистиң етін, имені герларан. Дағы чуғам міндекі, көрдүйен лары, саскы күні ланы, ми жергіттен анары. Күнім көрді сас келі, нюргуғынным тылына, түс бәт оңғы сүрегім, толы күру мөгісті. Доға чуғам міндекі, көрі түйен ұлары, сас күні ұланы, не жәргетті.